Committee of East K Block, Western ladak nelitum aphan komat atum ne, mate BJP atum si nelitum abang ning mathalo, alanglitum party atum si labangso office nangkephri pu abang nelitum chini pamelo. Athe ilitum ahutur mate ilitum along nangpasiksak anver lake BJP party atum si kaiketa nangklem. Lasi patumi nelitum labangso ahem abang kekim patang-etlo, lapen kehing anta patang-etlo, ladak tirpal pusitame dip alo, lapen dak chair kethom do, lahai pusitame non avedetlo. Lasi tuve ajo lapuson nangklem abang nelitum ning duk chipilo, lasi BJP atum lapu-an katang nak ma, lapu-an kaheno ma pusi nelitum mathadamlo. Nelitum a-flag, lahai flag, lahai alongsi nelitum gujar sakhet sakhet si nelitum labang dak ta flag pusitame nelitum chetarlo. Amat non nangkeklem thu abang ke latum flag anta lapuson nangvar pilap. Labangso aputhak pon nelitum ning duklo. Lasi labangso alam aputhak abang, labangso video abang ke pirthe adang mate Karbi Anglong angkangpi pusitame cheser cheser pen kapachethang-et pen kelang pen labangso lahai keklem atum aphan ansose kapinrem ponji aphansi neli ahin pen choningrilo. Yo, tirpal anta avepinlo, lahai tirpal reng seklap, lapen angsong kedip apot anta ponlaplo, ladak tirpal kilim apot anta avelo, chair kethom anta avedetlo. Lasi lapuson aron nangkeklem abang ke chokche, ante nelitum pusitame ne mek athengno, neli athengno BJP office anta kim. Sitame nelitum thangnat kapanghupi ave, panohokpi ave. Labangso alam apot lasi ning duklo. Ahem la dak helo yo, office ke, dak ke Rongkimi, la main road, Dongka to Jengkha kacheleng atovar along. So ali akung alongsi nelitum labangso booth committee mate booth non kevangji labangso MAC kilik along nelitum kachepahai dunji pu chingvai chingsai ahem pusitame nangkephripidun dak abang ke ning duklo. Lasi alangliphan neli karju ponji alam abang lahelo. Koson tuve ajo nanglitum la kehing pini anta patang kanglaplo bo? Patang kanglaplo lapen chair ta kethom do, lapen tirpal diplaplo lapen APHLC screen si pu round ta kehing ho nelitum. Lapen lahai flag ta ongpik nelitum tar, la flag ta bhak ingseklaplo, lake hu tovar abang si chelong dam ta. Yo, lapuson si nangkeklem. Lapuson nangkeklem ahut chepang langno rong pulote koson asongja atum isi peace and development pulo mati dak ho di Karbi Anglong di. Peace and development kalilo non ke. Non ke extremist si nangman thuronglo non ke ladak ke. Kali manta di. Kalang lo. Extremist.